Ni 14nak. Thuthang ṭha hrangih rintlakmi. Kuat khat Thesalon bung 2 cang 4 ihsin cang 6 tiang. Pathian in simter in duhmi kan sim. Ziangahtile Thuthang ṭha phuangtu dingah in hniksak ih rintlak in in hmu a si. Milai lungawiter kan tum lo, sikhalsehla kan thinlung in hmutu Pathian lungawiter kan tum a si. Nan theih vekin nan hnen kan ra thlen lai ah khan nanmah porhnak ṭongkam kan hmang lo, kan hamṭamnak khuhtu ding ṭongkam khal kan hmang lo. Pathian cu in theihpitu a si. Nanmah ih hnen in siseh, midang hnen khal in siseh, thangṭhatnak ngah kan duhmi a si lo. Midang ih ruahnak le hmuhdan na ngai poimawh ruangah Thuthang ṭha simnak caan ṭha na neihmi sim loin na liamter pang dah maw? Thiang Thlarau in sim le phuang dingah a lo turhnawh ko nain minung na zoh tikah simsuak thei loin na um dah maw? Ka sim le ziangtin in ruat pei, thu in sut sehla ka let sal thei pei maw? Ka thusimmi in an thin nuam lo ko, a tuah pang dah ke, ti vek pawl ruat in sim loin na liam caan a um maw? Na thiam ruang le na tlin le na tlak ruangah si loin Khrih thawngin thiamcoter na sinak ruangah Thuthang ṭha simtu ding ih rinsan tlakmi na si. Cumi cu Efesa bung 2 cang 10 ah Pathian in kan hrangih hnaṭuan ṭha a timi cu a si. Cuih hnaṭuan ṭha ṭuantlak in siter ih cuih ṭuanvo laktu dingah rintlakmi kan si. Na veimi mi pakhat hnenah milai mithmai zoh loin ralṭha zetin Thuthang ṭha na sim theinak dingah Pathian hnenah bomnak dil in thlacam aw.